Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥҵара ԥшьба Урыстәыла жәлар ракзаара иамшуп. Убри инамаданы ҳтәыла ахада Аслан Бжьаниа адныҳәалара ҟаиҵеит Урыстәыла ахада Владимир Путин ихьӡала. Ари аныҳәа азгәаҭара шәалагеижьҭеи рацәак шымҵуагьы, иара шәҳәынҭқарраҿы акырӡа зҵакы дуу мшуп. Аҭоурых атәы ҳҳәозар, ашәышықәсақәа ирыбжьанакыз аамҭақәа аанарԥшуеит. Урыстәылеи Аԥсни ирыбжьоу атрадициатә еиҩызара арҿиара зегь раԥхьаӡа игылоу хықәкуп ҳәа азгәеиҭеит Аслан Бжьаниа. Урыстәыла ахадареи ажәлари иҭабуп ҳәа раҳҳәоит ҳтәылаҿы аҭынч ԥсҭазаара аиқәырхаразы иҟарҵо ацхыраареи адгылареи рзы ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Владимир Путин атәыла анапхгараҿы изеиӷьеишьеит ақәҿиарақәа, аҭынчра, аҭышәынтәалара. Иеиду амилаҭқәа реиҿкаара апрограммала иеиуеиԥшым ацхыраарақәа ҟаҵоуп. Урҭ иреиуоуп ҳтәылаҿы ачымазара ҿкы иаҿагыланы ақәԥаразы иаҭаху амедицинатә маҭәахәқәеи аҳақьымцәа рзы ашәҵатәқәеи рыла аиқәыршәара. Иара убас асанитар-епидемиологиатә усбарҭа алабораториазы иааган иааиԥмырҟьаӡакәа фымцамчла еиқәзыршәо агенератор. Агәыҳалалратә цхыраараҿы иҟоуп арԥҳақәа рзы аппарат, аҳауа азымхараан рхы иадырхәо. Иеиду амилаҭқәа реиҿкаара апрограмма ацхыраараҿы иазгәаҭоуп 6000 сабрадақәеи иҷыдоу ашоурашәагақәа 10-и. Гәылрыԥшь араион апрокуратура ашьауӷатә ус хацнаркит Драндатәи абахҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Дмитри Амқәаб иганахьала. Уи гәҩарас дҟаҵоуп жьҭаарамза 25 рзы иуалԥшьа анынаигӡоз аамҭазы азакәан еилаганы уаҟа иҭакыз Аинар Зыхәбеи Аманда Сыҷнааԥҳаи уахыктәи реибабараз азин ахьыҟаиҵаз. Жьҭаарамза 26 ашьыжь асааҭ 9 рзы аибабаратә уадаҿы Сыҷнааԥҳа дыԥсны дырбеит. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр идҵаҟаҵарала Дмитри Амқәаб имаҵуратә уалԥшьа анагӡара аанкылоуп. Ари ахҭыс азы ашьауӷатә ус хацыркуп. Аҟәа ақалақьтә усӡбарҭа ахара иднаҵеит Артур Капов изакәанымкәа абџьар аахәареи аҵәахреи, иара убас амчрақәа рхаҭарнакцәа рыԥсҭазаара ашәарҭа аҭаргылареи рзы. Артур Капов ақалақьтә усӡбарҭа хәышықәсеи фымзи аҭакра иқәнаҵеит азеиԥш режим ала. Ари аӡбамҭа аиҭахәаԥшразы ашәҟәы алаҵара азин ыҟоуп 15 мш рыҩныҵҟа. Аҵыхәтәантәи уахыки-ҽнаки рыла анхарҭа ҩнқәа ҩба амца иамҽханакит. Ҭагалан еиԥш, иара аӡынразгьы ареспубликаҿы абылрақәа ҟалоит иеиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны. Абылра зыхҟьази урҭ рымҽхаки Даур Инаԥшьба ианҵамҭаҿы. Аҟәа ақалақь Чачхалиа ихьӡ зху амҩаду аҟны игылаз анхарҭа аҩны амца ацралеит ашамҭазы. Абылра аҽацәыхьчара аусзуҩцәа уи азы адырра анроу иаразнак амҩа иқәлеит. Аҩны аԥшәма дахьыҟамыз иахҟьаны агәашәи ашәқәеи аркын. Убри аҟнытә аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ахаҭарнакцәа ацаԥхақәа ԥҟаны аҩны иҩналаны амца арцәара иалагеит. Аҩны зтәу Геворг Балиан иҳәеит амца ԥхасҭа дук шыҟанамҵаз, абылра аҽацәыхьчара аусзуҩцәа ирыбзоураны. Иара иажәақәа рыла, аҩны иамаз афымца мҩангага цәаҳәақәа акыр иажәхьан, убри акәзар ауеит абылра аҟалара зыхҟьаз. Аҩаша ашьыбжьышьҭахь 17 сааҭ рзы еиԥш Гәдоуҭа араион Оҭҳара ақыҭан инхо Игор Кокоскериа иҩны амца ацралеит. Абылра аҽацәыхьчара аусзуҩцәа уахь амҩа ишықәлазгьы, аҭыԥ аҿы инеиаанӡа аҩны былхьан, иара иалаблит аҩны маҭәа. Гәдоуҭа араион ахадара аҟны иаԥҵоуп акомиссиа, изларылшо ала абылра иақәшәаз ацхыраара изыҟаҵаразы. Ахаш аҽны абылра ахьыҟалаз ақыҭахь ихалеит Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Алмасхан Барцыци араион анапхгара рхаҭарнакцәеи. Дара ирҳәеит изларылшо ала ацхыраара аҟаҵара шеиҿыркаауа. Ари аус ҳаргьы ҳадгылоит ҳәа азгәеиҭеит Риҵатәи амилаҭтә реликттә парк аиҳабы. Абра иааины имцацәҳауеит, ҳара иқәынхо акәым, Аԥсны Гәдоуҭа араион изаахьоу зегьы абас иааины. Аҭаҳцәа бзиоуп, рыракәырдаци хаблагьы ацхыраара ҟаҵап ҳәа сгәы иаанагоит, аха аҳәынҭқарра аганахьалагьы убригьы возможность ҟалозар убасгьы хәыҷык ацхыраара ҳаиҭашәҳәар сҭахуп. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ауааԥсыра рышҟа ааԥхьара ҟанаҵоит ҭагалани аӡыни афымца лашара ахархәара аԥҟарақәа еиларымгарц азы. Избанзар, афымца лашара ахархәара иахҟьаны абылрақәа ҟалар алшоит. Даур Инаԥшьба, Енвер Арџьениа, Алықьса Гәхаа, Адам Рџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жьҭаарамза 28 инаркны 30-нӡа имҩаԥысуан Жәларбжьаратәи анаука-практикатә онлайн-конференциа «Аԥеиԥш: ҳаамҭазтәи апедагогика иактуалтәу апроблемақәа атеориеи апрактикеи» атемала. Уи еиҿкаан Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аԥшьгарала. Аусмҩаԥгатә аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны, иара убас Урыстәыла аҵара ааӡаратә процесс знапы алаку аспециалистцәа ажәахәқәа ҟарҵеит. Онлайн-конференциа хықәкы хадас иамаз, насгьы лҵшәақәас иаанарԥшыз анаҩстәи анҵамҭаҿы. Онлайн аконференциа ахьынӡацоз аҵара-ааӡаратә процесс знапы алаку Аԥсни Урыстәылеи рспециалистцәа гәыԥҩык рҽеиҭныԥсахло ҳазҭагылоу аамҭазы актуалра змоу ажәахәқәа ҟарҵеит. Ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатә аиҿкаара хықәкы хадас иамаз иазааҭгылеит аминистрра аусзуҩцәа. Ари аус нагӡа амҩаԥгараан ҳаналацәажәоз, ҳара хықәкы хадас ҳаԥхьа иқәҳаргылеит абас еиԥш иҟоу аконференциа, аҵара ааӡаратә процесс алахәылацәа рызнагара цхыраагӡак аҳасаб ала. Иаҳҳәозар, уажәтәи ҳаамҭазтәи апедагогика иацу актуалтә проблемақәа рылацәажәара, иара убас ааӡаҩцәеи арҵаҩцәеи аҭаацәеи аимадара рыбжьаҵаны дшырааӡаша ахәыҷы агәабзиареи анасыԥи иманы. Онлайн аконференциа алахәылацәа ражәахәқәа еиуеиԥшмызт, дара арҵаратә усҳәарҭақәа рҿы аҵара-ааӡаратә процесс аиҿкаараан хадара злоу ахырхарҭақәа ирызкын. Сара хаҭала абри аконференциа амҩаԥгараан ҭакԥхықәрас исыдын Урыстәыла Афедерациа рҵарадырратә хырхарҭақәа рҿы ихатәроу, инагоу аспециалистцәа рыҿцәажәара, ааԥхьара рыҭара. Аиашазы, аӡәгьы мап ҳцәимкӡеит, аспикерцәа зегьы гәахәарыла ирыдыркылеит ҳааԥхьара. Ҳаргьы, амҩаԥгаҩцәа, азыӡырҩцәа, ҳәарада, гәахәарыла иҳадаҳкылеит урҭ рықәгыларақәа. Абас еиԥш иҟоу аконференциа ари ҳара ҳзы раԥхьатәи шьаҿан, сгәы иаанагоит, анаҩстәи ашьаҿақәа мҩаԥаагап уажәшьҭа иаҳа ҳхы ҳақәгәыӷуа. Иара убас жьҭаарамза 27 рзы иазгәарҭо аԥсуа бызшәа амш инамаданы онлайн аконференциа аҳәаақәа ирҭагӡаны адиктант мҩаԥган. Уи агәаҳәара змаз зегьы рҽаладырхәырц рылшон. Атекст даԥхьон ҳтәыла аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аексперт хада Валентина Ҳалбад. Даараӡа гәахәара узҭо убри иоуп. Аԥсуа бызшәеи алитературеи рспециалистцәа рымацара ракәымкәа, егьырҭ амаҭәарқәа ирызку, егьырҭ аусурҭақәа рҿы аус зуазгьы рхы ԥыршәеит. Ибзиаӡаны ирыҩит ҳәа иалыркааит аҵара аминистр аҿы Папасқьыр-ԥҳа Лиалиа, Шларба Рузанна, Амқәаб-ԥҳа Нонна, Аршба Есма, Қәҭелиа Кристина. Иара убас ирылаҳәан аԥсышәала, аԥсуа жәеинраала иреиӷьны иаԥхьо ҳәагьы аконкурс. Абригьы рхы аладырхәит ҳхәыҷқәа, ҳауаажәлар, ахәыҷы ду ҳәа амамкәаны, изҭаху аԥхьара азин иман, изҭахыз аԥхьон. Абраҟа иалыркааит Атрышба Иалса, Ҷанба Фина, Ҷанба Николь, Чагәаа Инар, Шьакаиа Шьаризан. Витали Амаршьан иҩымҭа лоуп адиктант шырыҩуаз. Атекстгьы иаҳәоз аинформациа сара ианалсхуаз, убригьы дыррак рнаҭаратәы иалсхит, исԥыхьашәаз ҳәа акәымкәаны. Ауаа дуқәа злыҵыз ақыҭа ҳәа, иара Џьгьарда ақыҭа иазкын, иҩымҭоуп Витали Амаршьан, убраҟа ирацәаӡаны ҳҵарауаа дуқәа иахьа иҳалагылам, зыԥсҭазаара зыԥсаххьоу, рыӡбахә аҳәон, иӡбахә аҳәон, иара убас академик Марр аԥсышәала Џьгьарда аԥсшәа аниҵа ашьҭахь ииҳәаз иажәақәа даараӡа акрызҵазкуа, ардәына алаӷырӡ еиԥш ицқьоу шәбызшәа, дунеихаан ишәмырӡын ҳәа, абри аԥсышәала иҳәит Џьгьарда данықәҵоз аурыс академик Марр. Абри иазкын иара атекстгьы, сара хаҭала иалсхит. Адиктант аихшьаалақәа рыла иалыркаақәаз ируаӡәку Кристина Қәҭелиаԥҳа иазгәалҭоит, адиктант аӡбахә анлаҳа, лхы ԥылшәарц шылыӡбаз. Имҩаԥысуеит ҳәа анырҳәа, сҽаласырхәырц сыӡбеит, аха Иашазын, иаҳараӡак схазыноуп убри изысҭахыз изҩырц. Ашкол ҳанҭаз аамҭазы акәын адиктантқәа анаҳаҩуаз. Убри азын аамҭагь кыр цеит. Уажәтәи аамҭазы схы ԥысшәарц сыӡбеит, сыҩаӡара ахьынӡаҟоу егьи гәасҭарц. Сара исҭахӡамызт сусумҭа абрахь ицәырганы убри аонлайн-конференциа алахәра, аха аус сыцуз сҩызцәа ианраҳа, адиктант зҩит ҳәа, ишысҭахымыз исымхны иаларҵеит. Жәларбжьаратәи онлайн-аконференциа мҩаԥысуан жьҭаара 28 инаркны 30-нӡа. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба дидикылеит ақалақь аҵараусбарҭа аиҳабы Асҭанда Ҭаркьыл. Ашколқәа рҿы аԥхьаҟа аҵарапроцесс амҩаԥысшьа, акарантин аамҭа иалагӡаны аҵараусбарҭаҿы имҩаԥыргаз аилацәажәарақәа ирызкуп ақалақь апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба идҵала апандемиа аамҭазы ашколқәа русура аиҿкааразы аҵараусбарҭаҿы методика еиқәдыршәеит. Уи атәы иалҳәарц азы ақалақь ахада дааиԥхьеит аусбарҭа аиҳабы Асҭанда Ҭаркьыл. Лара илҳәеит арҵаҩцәа русура шаанырымкыло, аҵаҩцәеи дареи аимадара шрыбжьоу. Ҳалацәажәар сҭахуп аҵара апроцесс ԥхьаҟа ишышьақәыргылатәу. Ҳара ишаҳдыруа еиԥш, октиабр 15 инаркны ҳашколқәа аус руӡом. Уи аахижьҭеи шәара имҩаԥыжәгеит онлайн-конференциақәа, аицәажәарақәа. Ишәыӡбеи, шәгәаанагара шԥаҟоу, арҵаҩцәа ргәаанагара шԥаҟоу, уи ҳаицәажәап. Иҭабуп, Беслан Федор-иԥа, ааԥхьара хашәҭаз, ҳгәы хыҭ-хыҭуа, ииашаны ишәҳәеит, иахьатәи аҭагылазаашьа иахҟьаны ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи акарантин ишыҟоу зегьы иаҳдыруоуп. Уи анаҩс, арҵаҩцәа зегьы ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи рҿы аулафахәы шроугьы итәаӡам, аусура иаҿу, имариам ахырхарҭақәа аԥшаара ишԥаҟало наҟ-наҟтәи ҳпроцесс, насгьы абри акарантин анаҩс ашколқәа шԥанеиуа ашкол ахь ҳәа зегь раԥхьа иргыланы убри азҵаарақәа рзыҳәан раԥхьа ҳара иҟаҳҵаз аусқәа хы-етапкны иҟоуп. Беслан Ешба дазҿлымҳан аҵара апроцесс акарантин анынҵәалак, мамзаргьы уи иацҵахозар ишазхиоу атәы. Ноиабр анҵәамҭазы ҳалагома, мамзар онлайн ҵарахьы ҳаиасуама, уигьы ҳацәажәап. Убри ахырхарҭаҿы даараӡа ирҵауланы аҵараусбарҭа аус адулароуп. Зегь раԥхьа иргыланы иҟаҵатәу, иҟаҳҵаз ашьаҿа шәзеиҭаҳҳәар ҳҭахуп. Актәи ашьаҿа иҟаҳҵаз убриоуп, акарантин ианца, аметодеидгыла ахеилакцәеи ашкол анапхгареи ҳара иҟаҳҵеит аконференциа онлайн, иалахәын ашколқәа зегьы, 14 школ ақалақь аҵараусбарҭа иаҵанакуа. Нас ашкол аҩнуҵаҟа, ашкол анапхгара, аметодеидгыла ахеилакцәа иҟарҵаз алкаа ҳәоу исҳәарц исҭаху убриоуп, имариаӡам иахьатәи аҭагылазаашьа злаҟоу ала, иҭарагьы ашкол аҿы ҳнеины абриуа аҭагылазаашьа ҳаур, иҭарагьы аҵара апроцесс аанаҳамкылар азыҳәан амҩа иалаҳхыз ҳәа ишәыдаҳкыло. Асҭанда Ҭаркьыл лҳәеит, аҵара апроцесс фымш рыла ашьақәыргылара ргәы ишҭоу. Ашәахьа аҩаша ахаша ашколқәа рахь иныҟәаларц рыдыргалоит аиҳабыратә классқәа, егьи хымш аиҵбыратәи аклассқәа рҿы аҵара зҵо. Урҭ агибридтә урокқәа ҳәа ирыхьӡырҵеит. Егьырҭ иаанхаз амшқәа рзы аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи онлайн ала еимадахоит, аҩны адҵақәа ҟарҵалоит. Асҭанда Ҭаркьыл илҳәеит, иахьазгьы арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи еиуеиԥшым апрограммақәа рыла ишеимадоу. Зегь раԥхьаӡа уи иалахәуп амедаль ала иалгоит ҳәа ирыԥхьаӡо ашкол хәыҷқәа. Урҭ 22-ҩык ыҟоуп. Урҭ аимадарақәа рыҽрыладырхәуеит егьырҭ аҵаҩцәагьы. Зынӡа 40% инарзынаԥшуа иахьазы онлайн аҳасабала аҵара апроцесс иалахәуп. Аусбарҭа аиҳабы илҳәеит, атехникала зегь шеиқәшәам онлайн ҵаразы, аха уи ахь аиасра шаҭаху, уаанӡа мап ацәызкуаз арҵаҩцәагьы аҭагылазаашьа шыҟоу ала уи ада ԥсыхәа шыҟам шеилыркааз. Аҵара аусбарҭа аиҳабы убасгьы азгәалҭеит, еиҳарак агуманитартә маҭәарқәа онлайн ала ашкол хәыҷқәа рыдгалара шымариоу, аха аматематикеи ахимиеи афизикеи реиԥш иҟоу амаҭәарқәа ашкол аҿы ирзеиҭарҳәалар иаҳа ишеиӷьу. Беслан Ешба Асҭанда Ҭаркьыл иҭабуп ҳәа леиҳәеит аҵара аусбарҭеи арҵаҩцәеи имҩаԥыргаз аусуразы, иазгәеиҭеит рметодологиа аиҳабыра рҟынӡа ишнеиго. Ишәҳәаз саҳаит, шәықәшаҳаҭуп саргьы, шәгәаанагара аиҳабыра рҟынӡа иназгоит. Ҳара ҳзыҳәан, ҳәарада, ихадоу ахәыҷқәа ргәабзиара ауп. Иҳалшо ала аусура ибзианы ҟаҳҵароуп. Ҭабуп. сгәы иаанагоит, ихынӡаҳалшо, шьҭа аԥышәа ари ачымазара аҽырыхьчаразын арҵаҩцәеи дара ашкол анапхгареи иҵегьы ирҵауланы ирыхәҭоу ҟарҵап ҳәа сгәы иаанагоит, ҳәарада. Асҭанда Ҭаркьыл лҳәеит аидеиа шрызцәырҵыз аҵаратә процесс иадрыԥхьаларц апоетцәеи ашәҟәыҩҩцәеи, урҭ рлekциақәагьы онлайн амҩаԥгара иазхәыцуеит. Ақалақь ахада иазгәеиҭеит аидеиа шыбзиоу еиуеиԥшым алекциақәа ашкол хәыҷқәа рызнагаразы ателехәаԥшрақәагьы адгылара рырҭар шауа. Беслан Ешба иҳәеит, ашықәс нҵәаанӡа ашколқәа рҿы аҵара апроцесс уаҩҵас ашьақәыргыларазы ирылшо зегь шыҟаҵатәу. Мадина Абганба, Давид Аҩӡба, Аҟәа ақалақь апресс-маҵзура. Очамчыра араион ақыҭанхамҩатә раионқәа иреиуоуп. Араион ахадара ақыҭанхамҩеи аекономикеи азԥхьагәаҭареи русбарҭа алкаақәа рыла сынтәа анхацәа аҽаҩра беиа еиныргалеит. Иаарыхуп 2000 тонна инацны аџьықәреи. Аџьықәреи аҭагалара Очамчыра араион аҟны ахыркәшарахь инеиуеит, иуҳәар алшоит аусурақәа 95% рҟынӡа инагӡоуп ҳәа. Иааидкыланы сынтәа араион аҟны еилаҵан 2700 гектар аџьықәреи. Урҭ адәқәа рҟынтәи анхацәа еиныргалахьеит 6000 тонна инарыцны. Уи даара иҟаҵарба бзиоуп ҳәа азгәеиҭеит араион ахадара ақыҭанхамҩеи аекономикеи азԥхьагәаҭареи русбарҭа аиҳабы Ҭенгиз Какубаа. Аҽаҩра бзиоуп. Нас ацхыраара заҳҭаз убри амхҭрақәагьы ауп, избанзар ақыҭақәа рҿы абри амармалташьтә аптәы зысыз аучасткақәа ҳаман, убырҭгьы ахәшәқәа рыҭаны МТС-и ҳареи ҳаимадарала иаҳхәышәтәыз ақыҭақәа рҿы ирацәоуп аучасткақәа. Уазааҭгылан, ус уажәы уахьынаԥшуа, асводка, информациа злаҳамоу ала, 6000 тонна инареиҳаны аҽаҩра ҭагаланы ауаа иахьа абас рымхқәа дара ҭагалара еилгахьеит азуҳәартә иҟоуп. Иазгәаҭатәуп аџьықәреи анаҩсгьы сынтәа иара ианаамҭаз араион аҟны ибзианы аус шадулаз акарпыжә ааӡара. Иааидкыланы анхацәа ирзылан 90 гектар рҟынӡа, ихырхыз аалыҵгьы 1800 тонна иреиҳауп. Иҳәатәуп анхацәа аарыхра зегьы рхатәы харџьқәеи рџьабааи рыла ишеиҿыркааз. Очамчыра араион ааны акарпыжә знапы алаку ақыҭақәа рацәоуп, абри Аӡҩыбжьа ақыҭа, Лашькьындар ақыҭа, Ԥақәашь ақыҭа, нас даара абас аҭакԥхықәра бзиа аҭаны иазнеиуа аҷкәынцәа еидгыланы акарпыжә зааӡо рацәоуп. Нас ирԥырхагахо амзызқәагьы ауп абри аҳәаа аҟынтәи, Урыстәылантәи иҭаргало акарпыжә, абри ҳара абра иаазрыхуа акарпыжә ирԥырхагоуп. Избанзар Урыстәылантәи акарпыжә ҭазгало ауаҩы изҭиуа ахә иаҳа имаҷны иҭиуеит. Ара акарпыжә аазрыхуа ахаҭабзиара иаҳагьы ыҟоуп, иаҳагьы еиӷьуп, агьамагьы иаҳагьы еиӷьуп, аха ианидукылалак ахә ҭибагаӡом ҳәа абри азы агәынамӡарақәа рацәаны иҟан, нас иҳадҵаалоз рацәан, абри ԥсыхәак ахьынӡамоу, нас уи иҭарымгалартә ҳара иаҳзыҟаҵаӡом, аха џьара апошлина иацҵаны убыс иҟарҵартә ҳара ҳкарпыжә ҳзыҭиуа, убри азы аҭагылазаашьа ҳзыҟашәҵа ҳәа абри иҳадҵаалаз рацәан, абри азҵаарагьы аҳәынҭқар иҟынӡагьы инаҳгахьан. Анхацәа ракәзар, ирҳәоит рҽаҩра аҭираҿы сынтәа ауадаҩрақәа шырԥымлаз. Акыр шықәса раахыс акарпыжә аҭиразы Аԥсныҟа аҳәаа нырцәынтәи иааргон, иара ахәԥсагьы аҭыԥантәи аасҭа акыр еиҵан. Аха сынтәа акарпыжә аҳәаа ахгараан ахәԥса шьҭырхит, убри азы аагара иаҟәыҵит. Уи алнаршеит аҭыԥантәи анхацәа раалыҵ аџьармыкьаҿы хәыбзиала аҭира. Акарпыжә ҳаҿыжьҭеи 12-13 шықәса ҵуеит. Сынтәада есышықәса аџьармыкьаҿ исҭиуан. Хәышықәса, фышықәса рышьҭахь ахә маҷын, иаҳзыҭиӡом, анхаҩцәа ирцәыбжьысуан, избанзар аҳәаа нырцәынтәи ахыганы иааргон, Урыстәылантәи аума, ахә даара имаҷын. Сынтәа, нас, ирацәаны иҟаҳҵеит, хҩык ҳаилаланы, ахә бзиангьы иҳауеит, уахьынтәигьы иаарымгеит, абра аҭыԥ аҿы иаҳҭиуан, ахә бзианы иҟан. Избанзар, наҟантәи атаможня ахә шьҭырхын, убри азы акәхап, ахә анхаҩы ибзианы иауеит. Иара убасгьы Очамчыра араион аҿы имаҷҩым ацитрустә шәырқәа зааӡо анхацәа. Дара ражәақәа рыла сынтәатәи аҽаҩра акыр ибеиоуп, мышқәак рыла аҽаҩра аҭагалара нап адыркуеит. Уара иҿу ала 10-15 мшылагьы узҿыхӡом, 7-ҩык рҟынӡа ҳара ҳамч ала уҳәару, нас иҵегь аҿыхцәа еизгатәуп, урҭ аҟәрышь рызшәатәуп, сеидру. Нас имазеины ианышьҭаҳҵалак, аиашьыкқәа ирҭаԥсаны, егьины аклиентцәагьы аауеит, иахәаԥшуеит, еилырхуеит, ус еидкыланы зегьы иргаӡом. Хазы еилыхтәуп, ас, аҟәаз, егьи, нас, хсорткны еилыхтәуп. Нас еиуеиԥшым ахәқәа рыла иуҭиуеит. Еилкаауп. Ҵыԥх иахьынӡаҳдыруа, аҳәаа ахгара азыҳәан 11, 12 мааҭ рҟынӡа ршәон сынтәа. Ус ацәажәарақәа ыҟоуп, 6 мааҭк, 7 мааҭк ҳәа аҳәаа иахыргоит ҳәа. Убри анхацәа ирыхәома, шәа ишәыхәома, уи шԥаҟоу? Ишԥамыхәо, уахь ахә анмаҷхалак, ара анхаҩы итовар ахә шьҭыҵуеит, ҳәарада. Иаҳҳәап, ҵыԥх 20 мааҭ ҳҭиуазгьы, сынтәа 30 рҿы ихалоит анхаҩтәы уахә анмаҷхалак. Уи аныҳаракхо, арахь уџьабаа уи аҟара ахә иоуӡом. Абас ала анхацәа арҽеира беиа ингаланы аӡынра рҽаздырхиахьеит. Алиас Корсаиа, Алексеи Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. 86 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит атехникатә наукақәа ркандидат, адоцент Константин Анқәаб. Акырӡа иҭбааз иҭҵаарадырратәи, ирҵаҩратәи усура зегьы мҩаԥысит Москватәи аметаллургиатә институт аҿы. Иара дравторуп ҳаамҭазы аларҵәара зоухьоу еиуеиԥшым аҭҵаарақәеи аартрақәеи. 30 инареиҳаны инаукатә статиақәа акьыԥхь рбахьеит. Аибашьра анцоз аамҭазы Константин Анқәаб ииӡбаз ахырҭҟәацгақәа ахархәара рызун. Акыр шықәсазтәи иусуразы Константин Матвеи-иԥа ианашьоуп аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа. Аԥсуа ҭҵаарадырратә абна ԥышәаратә станциаҿы имҩаԥысит ашыц ааӡара иазку апитомник аофициалла аартра. Ари аусмҩаԥгатә иалахәын ҳҭыхратә гәыԥгьы. Аԥсуа ҭҵаарадырратә абнаԥышәарҭатә станциа аԥҵан 1157 шықәсазы. Хықәкы хадангьы аҿаԥхьа иқәгылан Аԥсны аклимат еиҳа ианаало еиуеиԥшым аҵиаақәа реиҭаҳареи рааӡареи, араионқәеи анхарҭа ҭыԥқәеи зегьы рыриаҵәаразы. Астанциа адунеитә ботаникатә баҳчақәа зегьы ирылахәуп, уаҟа ирааӡоит еиуеиԥшым аҵиаақәа. Ҳтәылаҿы 2012 шықәса раахыс даараӡа аԥхасҭа иуит ашыц. Ҿыц ирааӡо ашыц иахьықәӡааз аҭыԥқәа рҿы аиҭаҳара ргәы иҭоуп. Убри ауп иахьатәи аамҭазы астанциа адҵа хаданы аҿаԥхьа иқәгылоугьы. Ари апроект хацыркын 2019 шықәсазы. Уи аиҿкаараҿы аматериалтә цхыраара ҟарҵеит, иахаҵгылеит афатә, ажәтәи, ақыҭанхамҩеи Европатәи ахеилак аҟәшеи еиду амилаҭқәа реиҿкаареи. ООН русурала абри ашыц аҭыԥ ааӡара азыҳәаны абра Абнилосы 12 тенникқәа ҳаргылеит. Ахә ршәеит дара, ашыц ааӡаны, ари иахыӡааз аҭыԥаҿы инаганы еиҭаҳаратәы абра абас ҳазыруит, ажәла ҳзааргеит, алаҵатәы ахәшә иаҭахыз зегьы абра иааганы иахьа сынтәа ааӡара ҳнапы иадырҵеит. Ажәла 80 000 рҿынӡа иаагеит, иҳаҟәшәеит. Аԥсуа ҭҵаарадырратә абнаԥышәарҭатә станциаҿы ашыц ахьырааӡо апитомник аартра иалахәын уи апроект ахаҵгылара азҭаз зегьы. Аусмҩаԥгатә официалтә хәҭа анаҩсан еизгаз ашыц жәлақәа реиҭаҳарахь ииасит. Иара убас иҳәатәуп, аԥсуа ҭҵаарадырратә абнаԥышәарҭатә станциазы ашыц жәла аизгараҿы ацхыраара шыҟанаҵаз ауаажәларратә хеилак «Аԥсабара». Уи аусзуҩцәа ашыц аныӡаара апроблема даараӡа ибзианы еилыркаауеит, убри аҟнытә апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны нап адыркит ҵәыҟаҵаралатәи ашыц аиҭаҳара. Ҳара ҳхеилак хықәкыс иаман абнилас азыҳәаны ашыц ажәла аизгара азыҳәаны. Ҳара еизаҳгеит 30 000 инарзынаԥшуа ажәла, нас абыржәы ижәбо иларҵо ҳара ҳхеилак иеизаҳгаз ашыц жәлоуп. Иахьатәи аамҭазы апитомник аҿы еиҭаҳауп 2000 инарзынаԥшуа ашыц. Уи иахәҭоу ахылаԥшра арҭоит уаҟа аус зуа. Ашыц ахьеиҭаҳау аӡы мҩангагақәа шьҭаҵаны иҟоуп. Ианаамҭоу аҵиаақәа иахәҭоу аӡы роуеит. Уи адагьы дара ахьеиҭаҳау апитомник аԥырхага амоурц иакәыршаны иҭакны иҟоуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭарҭатә маҵзура излаанацҳауа ала, ԥшьашаҽны Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, ақәа леиӡом, уахынла 8-13, ҽынла 14-19 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшынҵа аҟәандара 19 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.